Аԥсны ихьыԥшым ҳәынҭқаррак аҳасабала аҿиара, иагу-иабзоу абара, абарҭ роуп тема хадақәас иқәгылаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аполитологиа, асоциологиа ркафедра аҿы имҩаԥысыз астолгьежь аҟны. Аусмҩаԥгатә иалахәыз зегьы ргәаанагарақәа рҳәон иахьатәи Аԥсны аҭагылазаашьа иазкны, араҟа имҩаԥысуа аҳәынҭқарра ахада иалхра, жәлар реизарахь алхрақәа уҳәа еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә процессқәа ртәы. Ирзааҭгылан убасгьы ҳҳәынҭқарра арҭ ахырхарҭақәа рҿы иамоу аԥышәеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рԥышәеи реиҿырԥшра уҳәа азҵаарақәа. Иарбоуп абри аҩыза аҭагылазаашьа, азинтә политикатә ҭагылазаашьа, асоциалтә ҭагылазаашьа ахәаԥшра, ҳәынҭқарра ашәарҭадара иҭазыргыло азҵаарақәа уҳәа убас ирацәаны. Иара политологиатә знеишьа, социологиатә знеишьа ҳара иаҳҳәарц иаҳҭаху, абарҭ азҵаарақәа рыҭҵаара, аҳәынҭқарра зыргыло, ихагылоу аелита рыцхыраара аҟаҵара, наукала азнеира иагу иабзоу ианаамҭоу абара, абарҭ азҵаарақәа инарҭбааны рыхәаԥшра. Изахьӡуз ихьыԥшым аҳәынҭқарра, ишԥаныԥшуеи уи аҳәынҭқарра шьақәзыргыло ауааԥсыра рҵарадырра аҩаӡара, иҟоума аполитикатә традициақәа, иарбан роль урҭ инарыгӡо аҳәынҭқарра аргылараҿы? Абарҭи егьырҭ аинтерес зҵоу азҵаарақәа шьҭыхын астолгьежь аҟны. Ара иқәгылоу ирҳәон, еиҭа ирҳәарц иҟоуп ҳаԥхьаҟа, астолгьежь иацаҳҵозар акәхап. Иарбанзаалак аҳәынҭқарра аҿиара анаукатә знеишьа базан ианаумҭалак, ҳәарада, агхақәа цәырҵуа иалагоит, урҭ рыӡбара иаҳа иуадаҩрахоит нас. Аԥсны 3000 инареиҳаны азакәанқәа рыдыркылахьеит, урҭ зегьы ишахәҭоу еиԥш ирықәныҟәома, мамзаргьы урҭ реилагара лҵшәас иаиуа уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирлацәажәеит аполитологиа, асоциологиа ркафедра аусзуҩцәа. Наала Каҩԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсны телехәаԥшра.